Ko namonyo Mai Sabela. Ha. Ko Hidayat. Ha. Ko surang lai. Ha, ko geng kito. Iko ketua kini ko. Ko bantuak, ha. Pamasak lamang. Ha, ko abang kito. Pamasak lamang kito gotong royong basamo-samo. Mudiak ka kampuang arah ka lauik, manaki bukik. Ha. Lah dari rimbo sinan tunggang, panurunan ka ilia ka kampuang Dadok, tampak nagarinyo Batu Gadang. Lamang. Ya, samo-samo. Ha, ko suaro buliah tahan. Ha, lapau-lapau. Ha, ko namonyo nan, ko penyanyi kito ko, penyanyi PNJB ko. Ha, penyanyi PNJB, namonyo Bor Salim atau Bon. Ah, ko namonyo Yuang Dasun. Ah, mantan lamang. Mudiak ka kampuang arah ka lauik, manaki bukik. Lah dari rimbo sinan tunggang, panurunan ka ilia ka kampuang Dadok, tampak nagarinyo Batu Gadang. Magah bantuak. Ah, ilah tu. Ibu-ibu nan ibo lanyo bana di dalam ati, gatak lah lamo bapainggo, lah kini pacah malaluan, bara lah ka rumik mampaelok lai. Sagalo dunsanak kito nak manjadinyo lia panjang di Dewan PMMJB. Ah, kapado dunsanak. Ah, ko ketua tibo, ah. Ketua tibo. Kito gotong royong. Gotong royong. Ah, ko ketua ambo, ah. Ketua ambo namo ko. Ah, ko lah bantuak ketua ambo. Hanyo barengge-rengge kini, sadang latiah. Ah, lah paneh, tadi mawawai lamang. Ah, ko ketua ibu-ibu Bundo Kanduang. Ko bantuak. Ah, ko sado gotong royong. Ah, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.